Tiyan! Luto ng among landang. Daghan kaig sagol. Daghan kaig bilo-bilo. Kompleto gyud ni. Kompletos ricados. Nay saging, nay nangka. Nay kamote, nay balanghoy. Nya, man may banila na ami pandan pahumot. Ay, kalami. Nay ubi. Nay saging, nay ubi. Nay bilo-bilo, nay color, nay landang, nay pilit. Nay sago. Ay, kalami. Luto na gyud. Mga una gyud ta. Kay gutom na kaayo. Wow, kalami. Lami kayong bilo-bilo. Bilo-bilo nga green. Nay pink. Kalami. Napadyoy nangka. Nay nangka ka ng yellow nangka na. Ay, kalami. Nay condense. Ay, very special ang among landang. Sana all. Mga una ta.